for Mamadu Fe, Sayyidina Muhammadu Yomada. La vie du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Kiraba Muhammad kishin nama bama akanyana maya kibari. Sayyidina Muhammadu Yoma. Ebe fera ala kiraga nyana maya don. Nimi fera don. Nimi fera ala kiraga tariku don sallallahu alayhi wa sallam. Nifene fera don. Nifene fera don. Tabo Muhammadu fe. Sayyidina Utmanin au bela jeli anga jega lamen. Muhammadu Sayyidina Muhammadu Yoma. Amine sangolola nibeko. Ala kira ka tariku jamla kura ni meteme aka grupu mali sanfɛ jami ayatu tamasukli taqaddum nibeko Muhammad. Ala kira ka tariku bilasi apel machefe ani anga karamo chefe aldalatu alamsa kadamne awa groupe mandiwula fogata se uwa page Facebook ma fogata se YouTube fanama nenna o belajele angaje angakira baga tarikho lame Sayyidina Muhammadu Yomada abitamme Umar bitamme ala kira kanu bay bitamme kabita bo Muhammadu ye Sayyidina Muhammadu alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalam ala ashrafil mursalin سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنكلن كفجالو تلاتنين أبرك دامي سلين كشي شامان ينافع كوكان كنتي كانا كون براكا محمد صلى الله عليه وسلم أنا كسودين وأنا كسابوني مغففة كالا مني ما يفكا تسألتي أما جواندوما لألو تلا ديلاغاني نوبلا جنين سروجة ما كلو چلا Alhamdulillahi rabbil alamin an yi wasu kukura an tariku kene gano ya ala kira ka tariku kene bitan alhamdulillah ni an sigida wulu fulana ni ala talaka je ina fa ba kalama cigumla an ka mu koke ani an balma ce ale bi wala ne na sai amanu abdalla ture amma fu ko sabe ni ga wali mando ami kuma tengo ala manya bla kuma babu la ko fanya na no kera mi se mani sigida wulu fulana inshallah ustaz abdalla naam. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمالة وبشويتنا. أمالة. أورد كل باشتين. الحمد لله بشويتنا. أكون جرا فما يدوني. أكون جرا فما يعنى فما كنينه. ما شاء الله ممتاز. أنا فلوي لمن كلا بلا جليني وقتنا. كأننا لو سنة الله فلا كان بين صعبما. Amin. Min kala bela jelenga bismillah. Nga sigida wolon blana kan yala ka je. Inshallah ta'ala. Inna Allah subhanahu wa ta'ala fala ga ambe so abama fota ni keta bela jelena. Amin. Allah jawami. Amin ya rabbi. Ustaz Abdallah. Naam. An jana zamzam kono kibariya wula. Kusobe. Nawi amba hajara. Wanamina Nabillahi Ibrahima alayhi salam atarani adembla magan dugu konnana. Naam. No Ismaili alayhi salam. Kusobe alayhi salatu wassalam. La dorong mi kungo kolen konnana. Kusobe. Kongo ni minogana nusege. Amba hajara atura be boli safa kuluni marwa kuluni nyoche. Naam. Pokata sechi ya ulo vlama. Kusobe. Mangando bora yorola. Ajorola adinga bulla kana. Naam. Anana soro jeep biga puiga bwa sengorola la. Naam. Ka ko zamzam. Kusobe. Iko ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu wassalam. Kona kumani kumainfo ko jin kumiwu. Kusobe. Ku meka kelenga nfo ko jin farala nyona. Aiwa an ba hajara ani Ismail alayhi salam. Naam. Utora yoro ina fu jamakulu fla no kabila fla uluna na jigu ubayarola. Naam. Kadaga mangi dugumi jigu na kolona. Kusobe. Tagamade unsementola unyeme kono ubiga boyoro dol fanfelala. Iya fogoni kono wiga boyorom na nuti fen shu dogandro bayira wiga jide tamashen refa. Akid. Utarabo o yorola. Naam.
utara soro amba Hajara ani Ismail alayhi salam ulle be yoro ko falina no e juruhum kawni qatra qawi naam ulu fana sigira o yoro kilina ino wa Ibrahim alayhi salam fo kana tase alini Ismail al-Kabajo kosobe Ibrahim fatura Ismail fana fatura al-Kabani moyana ngadi David ibn Ismail ma kosobe ali fana fatulen ko fe kela turabe teme juruhum kawni qatra kawni ngoche kada ka juruhum kaw Nabi Ismail me sigle olude kala kosobe ali bono bela jeni me juruhum kawla ya foko juruhum kaw me maga sa fe afan fe kosobe qatra kaw me dugmala afan fe kele willa uni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ alikaba ɲɛmɔgɔya ko ye naam an hakilila sigida tɛmɛnen ɲɛfɔli caman fɔ o kan kosɛbɛ kosɛbɛ an tɛna se ka segin o jara ɲininka waati tɔ kan ca mumtaz ko u ka kɛlɛ kɛra cogo min na inshallah inshallah an bɛna daminɛ ni ala sara ni ala ka jɛn an bɛ yɛrɛ fɔ i waleɲuman don kosɛbɛ kosɛbɛ ala k'an bɛn sababa ma amina amina i y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan hakilila lamɛnnikɛla caman yɛrɛ kun ɲinana an ka nin walanda in yɛrɛ kɔ ka d'a kan an bɛ famana ka kura kɛ kosɛbɛ ayiwa i y'a fɔ cogoya min na an ye an ka nɔngɔ yɛlɛma ka taa se fɛn min ye zamzam kibariya kan n kumana k'a daminɛ a daminɛ la a bɔcogo la i n'a fɔ i da magara la cogoya min na an y'a yira fɛn min ye nin kabila fila ye Jurhum ani Qatura olu fila olu de nana sigi Makan kɔnɔna la ka fara Ismail alayhi assalam ani Ummuna Hajara kan yen nɔ olu fana fɔɲɔgɔnya nana don u ni ɲɔgɔn cɛ o kow tɛmɛna cogoya min na an da magara olu bɛɛ lajɛlen na an ka sigi tɛmɛnen na ni Ala sɔnna ma an bɛ labɛnw sabati an bɛ continuer inshallah jɔra kabila fila u y'u labɛn kɛlɛ kɔni kɛlɛ fɔlɔ dansago fɔlɔ o bɛna na daminɛ Makan kɔnɔna la nin wagati in na haramu yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ labɛnw sabati ka continuer n'a ye inshallah alhamdulillah Seyda n'Ala ka jɛn an bɛ continuer inshallah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah an y'o sɔrɔ an ka kɛnɛ kan kokura n'o de ye alakira ka tarihu kɛnɛ min n'an y'a daminɛ kabini alakira ma bange fɔlɔ n'an b'o o kibariyaw la alayhi assalatu wassalam an ko an bɛ ka kuma wagati minnu kan an y'a daminɛ kabini kɔfɛ alakira mɔkɛw ka wagatiw la kabini silamɛya mana mɔgɔ sɔrɔ an ka dɔn silamɛya nalen kɔfɛ a nana ni hɛrɛ jumɛn ye ka ɲɛsin adamadenw bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah o hukumu kɔnɔna la an ye kuma caman latɛmɛ ka daminɛ alakira mɔkɛw ka kow la an ye fɛn caman fɔ o kɔnɔna la nin wagati in na an ye an ka sira yɛlɛma ka taa zamzam kibariya la ka da ka zamzamu o fana bɛ Makan kɔnɔna la alakira ka hayatu bɛna don o kɔnɔna la inshallah an y'a laɲini an ka se ka dɔn zamzamu yɛrɛ ji sugu jumɛn de don
n'a bɔra kabini nin wagati jan ka to fɔ nin wagati jan na fo sisan zamzam ji a b'a la ka servi bɛɛ lajɛlen b'a la k'a sɔrɔ o kama an kumana a bɔcogo kan inshallah an bɛ o kɔnɔna de la ka taa n'a ye an y'a yira ji in de sababu la fɛn min ye Jurhum ani Qatura o kabila fila olu nana sigi Makan ka kɛ Makankaw ye ka bɔ Yaman fanfɛla la olu le nana fara Nabila Ismail alayhi salam ani Ummuna Hajara kan Makan kɔnɔna la ka taa sɔrɔ nin wagati yɔrɔ do yɔrɔ min maa tɛ sigi a yɔrɔ la ka d'a kan yɔrɔ kungo jalan de do ji tɛ sɔrɔ yan nɔ farama yɔrɔ do hali n'i ko k'i bɛ kolon sen i tɛ ji sɔrɔ o de kama maaw tun bɛ pan a yɔrɔ kunna maa tun tɛ sigi Makan nin wagati in na Ala nana nin kabako min kɛ ka nin ji in labɔ yen nɔ o kɛra sababu ye ka nin kabila fila in k'olu sama ka taa yen nɔ k'u kɛ yenkaw ye o kɛlen an y'a yira k'a fɔ Ismail alayhi salam a fatura ka ninnu de to Makan kɔnɔna la a denw bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ a mɔdenw fo ka wagati yɛlɛma fɔɲɔgɔn nana don Qatura kabila ani Jurhum kabila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Qatura kabila ye o ɲɛmɔgɔ kun ye Samayida i n'a fɔ an da magara la cogoya min na Mudad ibn Amr ale bɛ Jurhum kabila ɲɛmɔgɔya la fɔɲɔgɔn nana don ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ an y'a yira Makan ɲɛmɔgɔya o bɛ Mudad ibn Amr de bolo Samayida olu ka sira t'a la ni maa min donna Makan sanfɛya fan fɛ i bɛ jigi fɛn min ye Samayida ninnu kan ni donna dugumayala fɛ i bɛ jigi Mudad ibn Amr kan u tɛ se ɲɔgɔn ma maa si tɛ dɔn maa si ka an yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na 18 kɔnɔna la ninnu tun bɛ nin cogoya la a ma ɲɛ min kɔ a nana k'o ye ka d'a kan Samayida a ye kɛlɛ wuli k'a jira k'a fɔ ɲɛmɔgɔya min bɛ Mudad ibn Amr n'a ka mɔgɔw bolo olu jɛnnen tɛ ni o ye o de kɛlɛ nana wuli u ni ɲɔgɔn cɛ an y'a fɔ cogoya min na u bɛɛ lajɛlen y'u labɛn k'u ka labɛn bɛɛ lajɛlen labɛn dafalen sabati Mudad ibn Amr u y'u labɛn cogoya bɛɛ lajɛlen na kɛlɛminɛn minnu b'u bolo kɔtɛrɛ minnu b'u bolo fɛn wɛrɛ minnu b'u bolo u y'a bɛɛ lajɛlen labɛn tagamatɔ f'i b'a mankan min u nɔfɛ kara nin cogoya la fɛn min ye Samayida olu kun ye sotigiw ye u fana y'u labɛn cogoya bɛɛ lajɛlen na ka jigin ka na u nana ɲɔgɔn kunbɛn Seyida nin don in na a kɛra fagali dan ye ni kabila fila in ni ɲɔgɔn cɛ kabila fila u bɛɛ lajɛlen bɔra ɲɔgɔn na de ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ kelen ninnu de la nka i b'a ye ni fɔɲɔgɔnya nana ni fitina nana o tɛ dɔn bilen o kɛra sababu ye ɲɔgɔn faga sugu bɛɛ lajɛlen u y'a ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ u ye ɲɔgɔn faga cogoya bɛɛ lajɛlen na nin don in na o y'a sɔrɔ Makan kurakuralama Alikaba kurakuralama kabini Nabila Ibrahim ka wagati tɛmɛnen kɔfɛ ni wagati fitinin ye ni dansago ye nin cogoya la a kɛra dansago fɔlɔ dantɛmɛ fɔlɔ min kɛra Alikaba kɔnɔna la kɛlɛ nana gɛlɛya ni kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye Jurhum ani Qatura kɛlɛ tora continuer ka taa ni kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ye a laban na se nana kɛ jɔnw kan o de ye Qaturakaw ye Samayida min ye fitinɛ wuli k'a jira k'a fɔ ale tɛ jɛ ɲɛmɔgɔya ka to Mudad ibn Amr bolo ale yɛrɛ fagara nin kɛlɛ in na kɛlɛ juguyara ale ka kabila mɔgɔw ma kosɛbɛ ka d'a kan fɛn min ye Jurhumkaw ye u ye maa caman de faga nin don in na ka bɔ Qaturakaw la fɛn min ye Samayida yɛrɛ a fana tora kɛlɛ in na a yɛrɛ fatura kɛlɛ in na kosɛbɛ a fana sɔrɔla maa minnu n'u fagara ni Mudad ibn Amr ka kabila mɔgɔw y'u faga a yɛrɛ tun bɛ olu cɛ la o kɛra sababu ye fɛn min ye Samayida ka kabila mɔgɔw ye u y'u hakili labaara k'a jira k'a fɔ kɛlɛ ka jɔ u y'a jira k'a fɔ kɛlɛ ka jɔ u ka kɛlɛ jɔ o kɛlen fɛn min ye Mudad ibn Amr a fana ka kabila mɔgɔw u sɔnna u ye kɛlɛ jɔ k'a kɛ bɛnkan ye u ni ɲɔgɔn cɛ u ye bɛnkan sen u ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ ɲɛmɔgɔya min ni olu tun b'a nɔfɛ olu sen bɔra a la a ka to Mudad ibn Amr n'a ka mɔgɔw bolo olu jɛra
karaga sekera ula ka ban n'u ma sabali u bɛna faga k'u ban pewu pewu o de kama u ye kɛlɛ jɔ nin cogoya la k'a yira k'a fɔ fɛngɛ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ naam o labanna o bɛnkan in de la bɛnkan sɛbɛnna u ni ɲɔgɔn cɛ nin cogoya la fɛn min ye Mudad bun Amr a n'a ka mɔgɔw ɲɛmɔgɔya ka to olu bolo Katorakaw olu sen ka bɔ a la pewu pewu u bɛ to Makan kɔnɔna la nka ɲɛmɔgɔya fan si o tɛ to u bolo u labanna ka bɛn nin cogoya de la ɲɛmɔgɔya tora Mudad bun Amr bolo kelen Mudad bun Amr o nisɔndiya kama a ye walimaba dɔ kɛ ka maaw wele a ye fagali caman k'a ye ɲaamɛ caman faga nin don in na ka d'a kan a ye se sɔrɔ Katorakaw ka kabila kan et puis fana ɲɛmɔgɔya tora ale bolo tuguni o kɛlen a ye fɛn min ye walima ye ka maaw la dumuni Makan kɔnɔna la nin don in na fo yɔrɔ dɔ bɛ Makan kɔnɔna la o welela ko Matabir o taara nin don in de la ka d'a kan o don in de la u ye tobiliw kɛ yan nɔ ka tile ka tobili kɛ ka maaw la dumuni ka d'a kan k'u ye se sɔrɔ o kama yɔrɔ welela ko Al-Matabir tobilikɛyɔrɔ Mudad bun Amr a n'a ka kabila mɔgɔw u nana se sɔrɔ seda ni kabila in ka Katura ka d'a kan Katurakaw olu de tun ye dantɛmɛ wale tigilamɔgɔw ye ka daminɛ kabini nin don in na fo ka taa an bɛ nin wagati min na sisan yɛrɛ Makan tariku kɔnɔna la maa o maa i mana dansago de kɛ Makan kɔnɔna la a da de tɛ diya i la cogoya si la o de kama ninnu u ma se ka se sɔrɔ ninnu kan wa o cogoya de la an ka tariku in kɔnɔna la an bɛna tɛmɛ fɛn fɛn na dansagokɛla fɛn fɛn na i bɛ taa sɔrɔ a tɛ laban ale ta la a bɛ laban ka gɛn ka bɔ Makan kɔnɔna la k'a sababuya kɛ a ka dansago ye ka ɲɛsin maaw ma sida Mudad bun Amr ale ka kabila olu nana kɛ ɲɛmɔgɔw ye ɲɛmɔgɔya tora olu bolo Makan kɔnɔna la ka sɔrɔ olu tora kɛrɛfɛ denmaw ye u sen tɛ fɛn foyi foyi la u sen bɔra bɛɛ lajɛlen na u ye dansago kosɛbɛ hali bonya fitinin min tun b'u bolo o bonya in fana tilala u la sababuya kɛ nin don in na u fagara se kɛra u la ni dunni ma kɛlɛ la ni se kɛra i la ka ban dɔrɔn o y'a bannen o ye fiɲɛ sɔrɔlen i la kuma tɛ olu ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fagara kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔ fana fagara siga t'a la aw de ni Mudad kabila bilala ɲɔgɔn na u y'aw faw faga k'a denw faga a yɛrɛ ɲɛmɔgɔ a ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ tɔra la ni sa kɔni fagara ni sa kunkolo tigɛra a tɔ ye jurukisɛ sa siga t'a la o de kama o kɛra sababu ye k'olu sen bɔ a bɛɛ lajɛlen na bonya fitinin min kalifalen tun bɛ u la o bonya in fana o ka dansago sababu la o fana tilala u la ka d'a kan maaw tun bɛ dɔn ka jigi u kan ni donna olu ka fanfɛla fɛ i bɛ jigi olu de kan ni donna ninnu ka fanfɛla fɛ i bɛ jigi olu de kan maaw kɛlen kɔfɛ ka mɛn fɛn min ye Mudad bun Amr k'a n'a ka kabila mɔgɔw ye nin seba in de sɔrɔ nin cogoya la o bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ ɲɛsin olu ma siɲɛ kelen u bɛ ninnu to yen ka d'a kan fagali digira olu la nin don in na kosɛbɛ olu de kɛra Makan ɲɛmɔgɔw ye kɔnɛgɛ b'olu de bolo o de bɛ alikaba dayɛlɛ u b'a datugu olu de bɛ hijikɛlaw bisimila entretien minnu kan ka kɛ alikaba la o bɛɛ lajɛlen o bɛ olu de bolo ɲɛmɔgɔya tora u bolo nin cogoya de la Makan kɔnɔna la Mudad bun Amr a n'a ka kabila mɔgɔw olu tora Makan ɲɛmɔgɔya la wagati nana tɛmɛ o Mudad bun Amr a yɛrɛ nana kana fatu Mudad bun Amr a fatulen kɔfɛ fɛn min ye a denw ye olu de ɲɛmɔgɔya tiɲɛ ta o cogoya la ka taa ni dɔ fatura dɔ bɛ kɛ ɲɛmɔgɔya kɔfɛ ni dɔ fatura dɔ bɛ kɛ ɲɛmɔgɔya kɔfɛ ɲɛmɔgɔya tiɲɛ o y'o ta ɲɔgɔn ko o cogoya la Katora kabila an y'a fɔ cogoya min na olu sen bɔra a ko bɛɛ lajɛlen na naam an bɛ fiɲɛ dɔɔni b'an sen kɔrɔ ka segin ka na inshallah
kona te bitamme kona te wolo de bitamme ali ukano bay bitamme wakari kano bay bitamme usumana kano bay bitamme kabita wa mamadu ye sede na mamadu nyamada kabita wa mamadu fe sede na mamadu nyamada abita me doni ba bitamme dina de me ba bitamme ramme kano ba bitamme mu'minu de me ba bitamme masila kano ba bitamme abita me masila bitamme dere de me ba bitamme yenta karamo bitamme kalande ujige ya bitamme kabita wa mamadu ye sede na mamadu nyomada kabita wa mamadu fe sede na mamadu nyomada wolo de bitame kalande o kano bay bitame yagalu wolo de bitame kabita ba mamadu ye naam Saida naam ustaz Altan Mudad bun Amr ale fatule ngo fe adew ni nyomoya tienta nyon ko makan ko nala nyomoga bulu de bolo zamzam ko abela jelen kalfale me ulude ma o kele wakati nana teme fo nyamoya nana se doma no ye Mudad bun Amr amodendo ye no re kunye Amr ibn Mudad o ye Amru Mudad bun Amr modendo ye kolen o nyamoya selen ko fe alema ko do be o yera juruhum kawla o fana nana ke mawuye maminu nu ye mawuni sirika dawukun makan wona ka yira mawula ka fokulu de makan nyamowo ye u ye mawu senge makan ko nala kosobe olu mana min kɛ olu yɛrɛ bolo ala de y'o kɛ mɔgɔ si tɛ se k'o bali kosobe hijikɛlaw bɛɛ tɔɔra wagati bɛɛ lajɛlen hijikɛlaw bɛ dama kasi la jurumukaw y'an tɔɔrɔ ka da kan u b'a la k'u ka se yira bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ olu yɛrɛ de ye alikaba jɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn min ye Seyidina Ismail alayhi salam a denw n'u y'a sɔrɔ u b'a la ka caya dɔɔni dɔw yɛrɛ bɔra makan kɔnɔna la ka taa sigi makan dafɛlaw la u b'a la ka caya dɔɔni mais o bɛɛ la kɛlɛ tɛ u ni ninnu cɛ k'a fɔ k'u bɛ ɲɛmɔgɔya minɛ u la wagati kɔni nana tɛmɛ nin cogoya la ɲɛmɔgɔya o bɛ ninnu de bolo u nana dansago daminɛ makan kɔnɔna la ka maaw ni siri ka da u kun ka maaw tɔɔrɔ fo u ta nana se alikaba nabila Ibrahim alayhi salam a tun bɛ ka alikaba jɔ a ye dingɛni dɔ siɲɛ alikaba kɛrɛfɛ o bɛ i n'a fɔ kesulama fɛn minnu bɛ di alikaba ma hadiya ni fɛn minnu bɛ di alikaba ma olu bɛ bila o kɔnɔna la ne minnu nana hiji ni fɛnkɛ la wari minnu b'u bolo n'u bɛ fɛ a ka don alikaba la ka kɛ alikaba entretien ye u b'o bila o de kɔnɔna la k'a datugu a bɛ n'a fɔ an bɛ kesu minnu bila misiri kɔnɔna la o ɲɔgɔn kun bɛ alikaba kɛrɛfɛla la maaw bɛ nafolomafɛnw bila a kɔnɔna la alikaba ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo olu de bɛ o nafolo in ta k'a kɛ ka alikaba labɛn n'a ye o cogoya la u nana ka na se o nafolomafɛn ninnu fana ma ni dɔɔnin kɛra n'u taara ka taa dɔ sɔrɔ a kɔnɔ u b'a dayɛlɛ u b'o ta ka taa n'o ye u b'a ta ka taa n'a ye u t'a don alikaba ko la tuguni u bɛ taa kɛ u yɛrɛ makoɲafɛnw ye dɔrɔn ni wagatinin kɛra u bɛna lajɛ tuguni n'u nana sɔrɔ min b'a kɔnɔ u b'a ta ka taa n'a ye ni wagatinin kɛra u bɛna lajɛ n'u y'a sɔrɔ a cayara u b'a ta ka taa n'a ye u tora o cogoya de la wagati bɛɛ u bolo nana se o fana ma u bɛ to k'o nafolomafɛnw dun o cogoya la bɛɛ lajɛlen fana b'a la ka damakasi kɛ ninnu kan u y'an tɔɔrɔ u tora o cogoya la makan kɔnɔna la u b'a la ka bɛɛ lajɛlen tɔɲɔ cogoya bɛɛ lajɛlen na k'u ka ɲɛmɔgɔya yira bɛɛ lajɛlen na kabila fila tun bɛ yen Banu Bakr ani Khubsan kabila ani Banu Bakrikaw olu y'u sigi ka u hakiliw jagabɔ ka réunion kɛ
kaira ga fo nin dansa gom plene o kanga dansi ginna nuno ko mega ma utoro makan ko nala choga mnata o ga fere nyinin na ka dansi go nin dansa go ina amdu ya fo ma shite dansa go wale dante me wale ge makan ko nala na be toila ko sabe o kele uluga akilna borani jume o gare yon ko fe kaira ga fo fami nin kabila ye no e jurhum kabila ku genga bo makan ko nala pew nyamo ga dronte mine ulare gere ga boyne na makan nyamo ga mine ula wa ga makan yere bla pew kata segini yere te minko yawo o kele fami banu bakrani o kubsan kabila ufla bena ninka kabokuba awale ya ninchwala o kele wula fami nin kabila flay ubutan kabila ani banu bakri kaw wula ka chilate jurhum kawma yawo kaira gafo ron borani mi o de awga kabila awga makan yere bla ni mo abe mina wala ka makan bla fana kadaka awga danteme abe danteme wale mina makan ko na la sawabula ku ga makan bla o kele o bara de wulle sa na bara soro la olu minu ya makan nyemo we ya ko lu ka makan bla nyemo ga dronte nyemo ga be mina wala ka makan fana bla ya ko ga gele o ma so ma choga shila o goni ai kele de be ga ban faga ga bande ante so ma ante jena e ga makan nyemo ga ere bla folo jango ka genga bo makan ko nala Seida o be ke so we dansa wo flana o bina damne makan ko nala ko kura ko sabe min kabila flayin uyuga laben sabati laben dana jurhum kabila afana ya ga laben sabati kadaka uye min fo ale ma son oma ka fo ga le ga bo makan ko nala uluga makan bla ka makan nyemo ya bla jurhum kabila uma son oma no ye mudad bun amr amode wi o gele famiye kubusan ani banu bakr uruga laben sabati ganye shinin kabila ima dan sago flana o damina na makan konna la tugun nimbela jelengera makan de konna la haramu yere yoro la uyunye shinyo Seida o fana gera kele dan joli bon yere makan konna la Allahu akbar uye famiye jurum kawye kadaga olu de dan sago sigila mo ye alama songa de benye shuma toga shila nin kabila flain uye fagali da jurum kawga fagali sugu bela jele alabana fu yere amanye mi o yere le u ga mino daga boli ga bo makan konna la weke anyina o fe u ga bo nogoya konna la o mason kele jugoyalen ka fagali juguya o kan u yere ya don nu ma makan bla o bena bande pew o kɛra sababu u y'u ka minɛnw ta u yɛrɛ ɲini ka boli ka bɔ makan kɔnɔna la fara u ka ɲɛmɔgɔ min bɛ u kan o wagati in na u bɛɛ lajɛlen u bolila ka bɔ makan kɔnɔna la nin kɛra sababu ye olu fana u sen bɔra makan kibariya la pewu olu ta juguyara ka tɛmɛ kabila dɔ in kan n'o ye Samayida ye Katurakaw na kɛra sababu ye olu kɔni olu ye makan yɛrɛ de bila pewu na ma min fiɲɛ dɔɔni bɔ an senkɔrɔ Mamadu ye Seydina Mamadu ɲɔgɔnma ye ne bi taa bɔ Mamadu fɛ Seydina Mamadu ɲɔgɔnma iya bi taa mi jɔ se bi taa mi kara wele jɔ o se bi taa mi ala kira kanu bɛɛ bi taa mi silamɛya kanu bɛɛ bi taa mi kalan bɛnu dɛmɛ bɛɛ bi taa mi Bubakari kanu bɛɛ bi taa mi ka bi taa bɔ Mamadu ye Seydina Mamadu ɲɔgɔnma da ne bi taa bɔ Mamadu fɛ Seydina Mamadu ɲɔgɔnma iya bi taa mi Burahima bi taa mi Burahima jiire bi taa mi kalan bɛnu kanu bɛɛ bi taa mi ala kira bonya bɛɛ bi taa mi silamɛya dɛmɛ bɛɛ bi taa mi muminu dɛmɛ bɛɛ bi taa mi ɲɛtaw Burahima bi taa mi ka bi taa bɔ Mamadu ye
Sayda Feminin kabila ye. U fana u bolila nin cogoya la ka makan bila. U y'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan. Ka boli ka bɔ makan kɔnɔna la. Nka olu bolitɔla an b'a ye u ye kojuguba dɔ kɛ u bolitɔla. U taara alikaba kɔnɔna la. A rukunul yamani sele aga alikaba selege min bɛ yaman fanfɛla fɛ. N'o ye alikaba pied min bɛ yaman fanfɛla fɛ. U y'o fara bɔgɔti ka bɔ yen. Ka fara alikaba masirimafɛn dɔ tun bɛ alikaba kɔnɔna la n'o ye sinɛni dɔ ye o tun bɛ alikaba kɔnɔna la a dilannen bɛ sanu na. O tun ye ka alikaba masiri u tun bɛ masiriw bila alikaba kɔnɔna la. U ye fɛɛrɛ kɛ k'olu 2 de ta alikaba rukunul yamani yɔrɔ k'o bɔgɔti k'o bɔ ka sinɛni in fana ta. U filɛ nin ye ka taa ka t'o de digi ka don zamzam kɔlɔn kɔnɔna la. Olu de filɛ nin ye ka kɛ sababu ye ka zamzam datugu nin cogoya la u bolitɔla ka bɔ. U y'o min ta u taara olu min digi zamzam kɔlɔn kɔnɔna la. O kɛra sababu ye ka zamzam kɔlɔn gɛrɛ. A ji tigira maaw la. A laban na yɔrɔ yɛrɛ nana tunu maaw la maa si t'a dɔn ko zamzam ko bɛ yen. Wagati nana tɛmɛ maaw yɛrɛ ɲinana zamzam ko ko ka d'a kan kɔlɔn gɛrɛna a datugura. An kun y'a fɔ an ka kuma la an ka kɔlɔn gɛrɛna a nana dayɛlɛ fo Abdul Mutalib ba wagati la. Ninnu de filɛ nin ye ka kɛ sababu ye Juruhumkaw olu de filɛ nin ye ka kɛ sababu ye ka zamzam kɔlɔn datugu nin cogoya la u bolitɔla ka bɔ. O de kama bamananw b'a fɔ u ka dare na dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛnɛn fɛ. Olu gɛnnen kɔfɛ ka ban kɔni foyi kana ɲɛ bilen. Kɛrɛnkɛrɛnyala jaralakaw. Ni ma dala ni min tun tɛ jaralakaw ye. Ayiwa e ko tɛ ne. Mumtaz jaralakaw tulo b'i la. A bɛ se olu de bɛ sɔrɔ dɛ. Ayiwa o kɔni o y'a kɛ nin cogoya la. An bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ fo ka taa kɔlɔn fana datugu. O ye zamzam kɔlɔn o y'a gɛrɛ nin cogoya la ka boli ka bɔ. Maaw nana ɲɛmɔgɔya ta olu fana kɔfɛ Banubakirikaw ni Hubusanikaw de ye olu labɔ. Mais an b'a ye ɲɛmɔgɔya dira Hubusani ma Bakiri sen bɔra la ɲɛmɔgɔya ma di olu ma. Hubusani kabila olu de ye ɲɛmɔgɔya ta Mudadu Buna Amuru bɔlen u ka mɔgɔw bɔlen kɔfɛ. Ɲɛmɔgɔya tora olu fana bolo u b'a falen ɲɔgɔn na kabilaw sigira ɲɔgɔn kɔfɛ. Ninnu bɔlen kɔfɛ kabila dɔw b'a minɛ dɔ la kabila dɔw b'a minɛ dɔ la a tɛmɛna o cogoya la fo ka taa se maa dɔw fana ma. N'o kabila tɔgɔ kun ye ko Iyad. Iyad kabila turu nana se ale ma. O y'a sɔrɔ wagati jan tɛmɛna kɔfɛ. Hubusani olu kabilaw y'a falen ɲɔgɔn na olu kɔfɛ fo turu nana se Iyad kabila ma. Iyad kabila a yɛrɛ olu fana la o fana ye dansago caya makan kɔnɔna la kosɛbɛ. U ye dansago kɛ makan kɔnɔna la i n'a fɔ Juruhumkaw tun y'a daminɛ cogoya min na. Fana y'u yɛrɛ kɛ makantigiw ye k'u yɛrɛ kɛ alikabatigiw ye ka taa sɔrɔ olu nana alikaba kɔfɛ ni alikaba jɔlen kɔfɛ ni san caman. Nka u nana u yɛrɛ kɛ a tigiw ye nin bɛɛ y'a sɔrɔ fɛn min ye Nabila Ismail mɔdenw ye olu cayara ka ban nin waati y'a sɔrɔ u cayara ka ban. Mais o bɛɛ la olu taara ka kɛlɛ wuli u ka hakɛ nɔfɛ. Ko bɛɛ b'a la ka to ninnu de bolo u b'a la ka ɲɔgɔn faga a ko nɔfɛ. Nin yɔrɔ de la sa Alakira mɔkɛ dɔ bɛ n'o ye Mudar. O ye Nabila Ismail mɔden de ye. Alakira mɔkɛ direct dɔ de ye ale ye Mudar. Mudar kabila ale den minnu tun bɛ yen nɔ. Olu y'a jira nin kabila min filɛ nin ye n'o ye Iyad kabila ye n'olu fana nana dansago caya makan kɔnɔna la. U ka fɛɛrɛ kɛ ɲɛmɔgɔya bɛ se ka minɛ olu fana la cogoya min na. U fana gɛn ka bɔ makan kɔnɔna la. Ka d'a kan o fana ka dansago o cayara maaw ka makan kɔnɔna la. Olu ka hakilina bɛnna o kan ka jira k'a fɔ ko k'u gɛn ka bɔ makan kɔnɔna la. O fana olu fɛn min ye Banu Mudar olu fana ye Iyad kabila u y'u kɛlɛ k'u gɛn ka bɔ makan kɔnɔna la nin cogoya la. Ka d'a kan o fana ye dansago caya makan kɔnɔna la. A ma ɲɛ min ko olu fana bolila u y'u yɛrɛ ɲini. O de kama maa o maa ni dansago kɛra makan kɔnɔna la. Ni dansagora makan kɔnɔna la
abege sababu ibe genga bo makango na la isembe bo ako bela jelena ole kama femi iyad qabila fana he banu mudar noye nabila ismail modenwi ulu uyaye kafo kuwa nindan sago wale ko taga bo makango na la yawo wera sababu ulu ye nunu genga bo makango na la nyamo ya kanga di ulu de masiza iyad qabila kofe ngamba iyad qabila ufana botola ufana ye fenke minga juguni banu jurhum ka ufana tay ulu fana botola uye minge shufe utara alkabala farafima mbe alkabala no ye hajarul aswadi ni hijigara utara hijila no ba sumusumu ibaye wonin konnala utara gata hajarul aswadi bugoti ga bo alkabala Allahu akbar uya bugoti ga bo alkabala ka hajarul aswadi kata ube fegata nai na ma me sigi don inshallah wolo de vitame kalande o kano bay vitame yaralu wolo de vitame kabita bo mamadu ye sede na mamadu nyoma ye kabita bo mamadu fe sede na mamadu nyoma ya vitame madan vitame madan vitame ala kira kano nyai vitame kabita bo mamadu ye sede na mamadu nyoma ye Sojoma Kadija Samake wolodindo kulubali wolodindo Kadija yake alade ay furuke alakama ay yatimauta alakama nebe kuma samakela ala madabu jagite o nebe kuma Kadija ma zikiri da warabado nebe kuma Kadija ma nebe tabo mamadu fe Seydina Mamadu nyomada Mamadu ye Seydina Mamadu nyomada Seyda Naam ustaz fenye iyad qabila mowe ye hajarul aswad ya bogoti ga bo alkabala we faga bolna kata uyuga nyame usigi umana bla nyame kaga fuku betana nyame bi idana ka fliga bo akoka Allahu akbar yake choga bela jelena ka elema ya nyame usanfe mo so bi sega tana e choga mna nga umasega choga soro umasega choga soro hatana umasega tana kada ga nyame utala ga son nyame tala ga son hatana okele famille min kabila mawe ulabana ka minge uyata katana kata dingen do tige kata fili o konnala katoro ku yele ta o kele dugule na jesa banu mudar qabila una nasoro sene hajarul aswad ate alkabala kana alkabala ngolo soro hajarul aswadi ate yeno ni doina ningele ramaka ko ma kosobe nyame alkabala nga femi hajarul aswadi ute alkabala Allahu akbar uya nyini aish banu mudorkaw banu yadikaw bolla alkaba hajarul aswadi uya bogoti ka dogo ka dingen tige ka bla konnala ka surogata amba enantara islamia konnala hijriya sam bisaba ani tan ani wolonvla wati femi qaramito ulu fana kunye ni nyogona doke abbasiya ulu ka khalifa ya wati la qaramito nana hiji wati uye ma min faga hiji alkaba yere konnala kabita ma wa bisaba nyogona la Allahu akbar qaramito unana hijriya san keme saba ani tan wolonvla wati nana do alkaba konnala hiji den femi mta foma ma wa bisaba nyogona la uyo bela jeren faga hiji deuna ka hajarul aswadi ka takatana ulu tara na hajarul aswadi ufe kata ugal kaba kolondo jo kata hajarul aswadi blay ko mo kata ulu ga rola hiji jora makan konna la samuga ani fla hiji mage kata wage hajarul aswadi akunte sam bisabani
san kɛmɛ saba ni 34 39 hijira la u sɔrɔla ka segin n'a ye san 22 kɔfɛ u nana Hajarul Aswad bila a nɔ la hiji sɔrɔla ka continuer an b'a o cogoya kelen na fɛn min ye Iyad kabila fana ye olu fana filɛ nin ye ka Hajarul Aswad ka a dogo nin cogoya la jɛra Hajarul Aswad a t'a la ka ye Seyda la wagati banna pewu wagati banna ni Ala sɔnna ma an ka sigida nata inshallah Hajarul Aswad a bɛna ye wa walima a tɛna ye wa Hajaru wɛrɛ de bɛna bila nɔ la wa a bɛna kɛ cogoya min na an bɛ tɛmɛ inshallah an bɛ kuma segin ma wa an b'a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo k'o bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ni aw ka lamɛnni cogo ɲuman na an ka karamɔgɔcɛ fo n'o ye Abdala Ture k'a ni cɛsiri ani baraji an n'a bɛɛ lajɛlen sara an b'a fɔ ɲɛna aw k'an bɛ sigida 8 na inshallah ta'ala Sayidina Mamadu nyoma Yara wolo de bitame kalande o kano bay bitame yara wolo de bitame kabita bo Mamadu ye Sayidina Mamadu nyoma kabita bo Mamadu fe Sayidina Mamadu nyoma